wa ta'ala yanmiha. Ebaaha ni zaka nɛɛ ha lɛ eda. Wa yarbiha. Nyɔŋmɔ baawo he, ebaabɔ he akpetɔ akpei abɔ eha lɛ. Eji yarbiha min kalimatu riba. Riba no ji sɛɛnamɔ. Nɔ ko ni okɛba, jeee no nɔŋŋ ni akɛ eko efata he eha bo. Naam. Li sahibiha, kɛha mɔ ni eha zaka. Ona akɛ bɛ zaka klɛŋklɛŋ nɔ, egbe su kɛha mɛi ni baabote aljanna, egbe amɛ su lɛ. Kɛ obɛ nakai su lɛ, bɛ ebaafee mɛni, bo, atse bo mark. Agbɛnɛ, mɛi ni ha zaka, Nyɔŋmɔ etsɔɔ akɛ shi egbe mɛi ni Nyɔŋmɔ baana amɛ mɔbɔ, ewɔ sane egbi lɛ. Nɔ ni ji etɛ nɔ mɛni? Mɔ ni ha zaka dole akɛ mɛni, ebaafee mɛni, ebaana ninamɔ. Bɛ Nyɔŋmɔ male, kɛ oha zaka nɔ, abaakɛɛ akɛ shi oya nɔ ni efa eje lɛ fɛɛ, akpa zaka hamɔ. Okɛ ona Kristofonyo po ni eha mɔ nɔ, ni eha zaka. Nyɔŋmɔ kɛ nakai ninamɔ jɔɔ lɛ. Nakai ji Nyɔŋmɔ kɛɛ shi, Nyɔŋmɔ, ninamɔ Nyɔŋmɔ, nɔ ni ekɛha lɛ, Nyɔŋmɔ kɛɛ shi mɛni? Numatti'uhu qalilan. Malɛ lɛ fioo pɛ, nɔ ni ha lɛ fioo pɛ ni eje nɛɛ, bibioo ko pɛ eje nɛɛ mli. Shi wɔ sane egbi lɛ nɔ, enitsumɔ fɛɛ akɛ, ni mikɛ lɛ baawo jahannama. Okɛ kafiri, aloo bid'anyo, mushrik, ema masalaci, kɛ esumɔɔ ema masalaci, epenti masalaci lɛ, e microphone ewo mli, e Quran ji ewo mli, e nɔ fɛɛ nɔ ewo mli. E tsɔji kɛha malamfoi lɛ, ema shia eha amɛ. Obaana akɛ kɛ efee nakai, obaana akɛ lɛ eninamɔ mɛni? Yarbiha, Nyɔŋmɔ baabɔ eha lɛ. Wa yanmiha, Nyɔŋmɔ baana eda. Shi kiyama, ebɛ nɔ ko yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Ona, mɔ nakai mɔ ko yana yɛ masalaci, wɔbo logic nɛɛ toi, yana yɛ masalaci ni akɛ masalaci lɛ nɛɛ, Kristofonyo mli aloo kafiri lɛ mli ma, ni atsɔɔ lɛ shikatsɛ ko. Kpoo diɛŋtsɛ ko, shikatsɛ. Ona yɛ shikatsɛmɛi, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ko, amɛnɛ shikatsɛmɛi, mɛi nɛɛ miitsɛ midro amɛ. Yɛ Quran nakai ji bɔ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ mɛi komɛi. Mɛnɛmɛi ha amɛ shika, mɛnɛmɛi ninalɔi ji amɛ. Aya mɛi komɛi Nyɔŋmɔ kɛɛ mɛnɛmɛi mu'min ji amɛ. Aya mɛi komɛi Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ mɛnɛmɛi kɛɛ registered kafiri ji. Original ones. Aya shikatsɛ ko na mɛnɛ akɛ mɛnɛ shikatsɛ ni. Ni mɔ ko baana ni ebi akɛ shi masalaci lɛ ni asɔleɔ yɛ mli, masalaci agbo. Shi shikatsɛ lɛ ma. Nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ masalaci lɛ mli fɛɛ lɛ ma. Mɔ miibi akɛ shi, onyɛ ntsɔɔ akɛ mɔ ni ma masalaci agbo nɛɛ, ni ehe Quran ji ewo mli, ni ehe speakers ewo mli, ni ehe nɛkɛ nɛkɛ, ni efee, ni epay malamfoi kɛ nibii fɛɛ. Kɛ mɛni Nyɔŋmɔ kɛ lɛ wo nii nɛɛ la mli, ni ekɛ nyɛ wo paradise ani Nyɔŋmɔ eshishiko lɛ lo? Aloo jeee nakai? Wala kɛ obɛ Quran kɛ Sunna nilee lɛ, buulu sane baafee jwɛŋmɔ sane kɛha. Because enɛ kɛ awie lɛ nakai, bɛ mɔ ni eleee Quran kɛ Sunna, nɔ ni ejwɛŋ baaya ji, wallahi ashishi lɛ. Akɛ ona, common sense, common sense, bo sane kɛ ba, common sense. Shi mɔ ni kase Quran kɛ Sunna, Salafi ta jɛmɛ. Ni ebi lɛ akɛ malam, bianɛ mɔ ni otsɔɔ, ni okɛɛ Nyɔŋmɔ eshishi lɛ, lɛ hu kwɛmɔ ninamɔ Nyɔŋmɔ kɛha lɛ, ni okwɛ ni Nyɔŋmɔ kɛha o. Agbeko sane lɛ naa. Nɔ ni efee Nyɔŋmɔ pay ko lɛ. Aloo wɔbaakɛɛ Nyɔŋmɔ eshishi wɔ? Ta. Nɔ ni efee Nyɔŋmɔ ewo lɛ Nyɔŋmɔ pɛpɛɛpɛ. Ashishiko lɛ. Mɛni Nyɔŋmɔ kɛ nii kɛha lɛ kɛha wɔ? Mɛni Nyɔŋmɔ, nɔ ni Nyɔŋmɔ kɛha lɛ, shia kɛ nɛkɛ, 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 ni ena plane, eyɛ planes nɛkɛ, eyɛ ship nɛkɛ, mɛni Nyɔŋmɔ, ko, mɛni Nyɔŋmɔ efee wɔ? Wallahi, kɛ oha, ojieɔ zaka. Ni Nyɔŋmɔ ejɔɔ bo kɛ zaka lɛ sɛɛ. Even kɛ kafiri ji bo, tamɔ bɔ ni yɔɔ, even kɛ kafiri ji bo. Bɛ Nyɔŋmɔ male, wɔ inshallah wɔkane aya kwɛmɔ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Sadaqat. Nyɔŋmɔ kɛɛ yamhaqullahu riba. Nyɔŋmɔ efiteɔ riba. Mɛni ji riba yɛ biɛ nɛɛ, biɛ riba kaka wo lugha mli. Because riba, no nɔŋŋ tsɔɔ mɛni? Yurbi, yarba. Fɛɛ min kalimatu riba. Shi bianɛ Nyɔŋmɔ, riba bianɛ nɔ ni atsɔɔ, ni atsɔɔ ji mɔ ni efaa shika kɛye kpa. Nyɔŋmɔ kɛɛ enɛ lɛ Nyɔŋmɔ ekpataa hiɛ kɛ mɔ ni yamhaq. Mɔ ni ehaa shika kɛ ekpaa, lɛ mɔ ni ehaa shika, eshika hiɛ baakpata. Mɔ ni eheɔ hu lɛ hu enɔ hiɛ baakpata. Nyɔŋmɔ kpataa riba, shika faa kɛ hekpaa, Nyɔŋmɔ kpataa hiɛ. Abɛ mɔ ko ni ekɛɛ lɛ efaa shika ni ekɛtsuɔ nii. Shika kɛ hekpaa, riba, mawie lɛ jogbaŋŋ, riba, shika kɛ hekpaa ni ekɛtsuɔ nii. Wɔmamimɛi kɛ mɛi ni amɛfaa nakai shika ni amɛkɛtsuɔ nii. Yabi amɛ akɛ ŋmɛnɛ nɛgbɛ business lɛ yɔɔ. Ya, amɛkɛɛ kɛ amɛhe shika lɛ tamɔ la yɛ amɛnɔ. Enɛ jeee ni mɔ ko wie, mi diɛŋtsɛ mitoi ni relative ko kɛɛ mi nakai. Wana ka, mami baakɛɛ, kɛjɛ, ŋmɛnɛ, kɛ enɛ kɛ ya, eko dɔŋŋ. Ni eko yɛ tamɔ yɔɔ sɛɛ, tamɔ akɛ nɔ ko yɛ mɔ nɔ tamɔ. Nakai ji bɔ ni eyɔɔ lɛ. Kɛ oyafa shika kɛ hekpaa, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ kɛɛ, yamhaqullahu riba. Nyɔŋmɔ ekpataa riba hiɛ, shika kɛ hekpaa. Mɔ ni eyaheɔ. Jazakallahu khair. Mɔ ni eyaheɔ kɛ mɔ ni haa fɛɛ. Wa mɔ ni haa lɛ, obra ka, atsɛɔ amɛ microfinance. Amɛ microfinance. Bro, ana micro, etsɔ micro lɛlɛ, etsɔ atom. Wala akɛ micro lɛ te shi yɛ English mli lɛ. Akɛ micro yɛ science mli diɛŋtsɛ eshi tsɔ bibioo. Atom hu lɛ ona gano, atom lɛ bianɛ eshɛ ko ja, agbɛnɛ jɔ use microscope. Atom lɛ wana. Oh, microfinance, ona lɛlɛ akɛ, jeee micro pɛ etsɔ. Kɛtsɔ atom finance. Mɔ ni eyaheɔ lɛ ona kano. Bɛ microfinance ni eyahe. Lɛ abakwɛ ni ebaagbe naa. Yamhaqullahu riba. Nyɔŋmɔ kpataa riba hiɛ. Shi mɛni Nyɔŋmɔ kɛɛ? Wa yurbi sadaqat. Shi sadaka lɛ Nyɔŋmɔ kɛɛ akɛ shi mɛni? Yurbi, ebɔɔ he. Lɛ Nyɔŋmɔ lɛ diɛŋtsɛ haa kpaa. Yurbi, mikɛɛ riba nɔ. Ni onu shishi lo. Lɛ Nyɔŋmɔ kɛ oha sadaka lɛ, lɛ Nyɔŋmɔ efataa he. Ona bianɛ Nyɔŋmɔ etsi mu'min ta do akɛ lɛ baafata he aha lɛ. Odo zaka hamɔ egbe mu'min lɛ su he. Shi kɛji lɛ ha ni kafiri po ha. Kafiri feɔ sadaka. Sadaka another name for zaka ji no. Shi Nyɔŋmɔ kɛɛ sadaqat. Or whether kɛ eha zaka diɛŋtsɛ hu lɛ, efeɔ other sadaqat hu. Ema masalaci, efeɔ malamfoi, efeɔ nɛkɛ Nyɔŋmɔ kɛɛ yurbi. Ja mɔ ni he, Nyɔŋmɔ he yɔɔ. Even ona kɛ ohe Nyɔŋmɔ yɔɔ, oye po jɔ, Nyɔŋmɔ baajɔɔ bo still. Wɛ nakai yɔɔ, kɛ ohe nii ni oye akɛ nii ni kɛ oye obaatɔ. Kɛ ohe oye. No tsɔɔ akɛ oye nii ni otɔ. Psychologically ohe oye. No ŋmla banku. Nii nɛɛ jentu kome. Kɛ ya kɔlɔ, kɛ shitɔ. Mala bo diɛŋtsɛ, oye nii oye shi bo diɛŋtsɛ abino wa kaje. Aloo jeee nakai? Wallahi, Nyɔŋmɔ jɔɔ mɔ ni haa zaka, Nyɔŋmɔ jɔɔ mɔ ni feɔ sadaka, even kɛji kafiri ni. Ni bo Muslim lɛ, bo mɛni, anta mustahiqqun bihi. Bo osa diɛŋtsɛ akɛ esa ni akɛha bo. Bo nɔ ji, Allah nɔ ji bo. Etamɔ shiamɔ. Kɛ agbo naa mɔ ni oja nii. Ni okɛɛ mɔ ni baa pass exams lɛ, maha lɛ nɛkɛ. Ni agbo naa nyo ba pass. Bɛ do ko baha lɛ. Shi wɔta ko shia nyo pass lɛ. To omiishɛɛ kɛ be ni obaaha lɛ nii fɛɛ, okɛ shiɔ ti yɛ, onyɛ mɔ bɔ. Kɛ host World Cup kɛ nɛkɛ nibii ni amɛ host ɔ Nations Cup, mɛni, mɛni. Mɔ ni e host ɔ, bɛ kɛ mɔ ni baa win cup lɛ kɛbaha lɛ. Kɛ Ghana e host Nations Cup, aloo World Cup. Ni Ghana nɔ wɔ, te wɔna, akɛbaha Ghana lɛ, akɛha lɛ, shi te wɔmiishɛɛ otɛ, kpaa kɛ afã. Jaje tsɛlɛ mɔ. Omɔ bɛ ko. Kɛ agbo naa nyo wa kɛha lɛ. Akɛma shi kɛ nyɛkɛha lɛ, kɛ bɛ te nyɛhiɛ yɔɔ tɛŋŋ. Wallahi, wɔle Nyɔŋmɔ ni wɔle bɔ ni wɔkɛ lɛ baahi shi. Inshallah, Nyɔŋmɔ aha wɔ shika wɔnyɛ wɔkɛfee zaka. Ni wɔnyɛ wɔfee sadaka. Ona jeee asoma zaka pɛ. Kɛ sadaqat, sadaqa. Ona Nyɔŋmɔ kɛɛ mɛni, wa yurbi sadaqa. Like wa yurbi sadaqat. Different types of mɛni, sadaqat ji no. Or even 50 pesewas ni ohiɛ po diɛŋtsɛ mɛni, obaanyɛ oje sadaka yɛ mli. Jeee zaka po. Sadaka, obaanyɛ oje sadaka yɛ mli. Kɛ otsu nii, hani Nyɔŋmɔ kɛɛ, ona Nyɔŋmɔ kɛɛ shi mɛni, ni mɛi ni amɛjɛ helɔi, wa fi amwalihim. Yɛ amɛninamɔ, kɛ amɛna ninamɔ, amɛyatsu nii tsu ni amɛna nɔ ko lɛ. Haqqun lis-sa'il. Ohiafo anɔ, amɛfeɔ budget kɛwoɔ mli. Wal mahrum. Kɛ mɛi ni esa ni amɛkwɛ amɛ. Lɛ wɔnu shishi lo, mɛi ni amɛbɛ eko. Ni esa ni amɛkwɛ amɛ, amɛ budget yɛ mli. Jeee ja abagbala lɛ dã. Nyɔŋmɔ aha ni wɔfata amɛhe. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ekɛɛ akɛ shi. Ekɛɛ, من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب. Annabi sallallahu alaihi wasallam kɛɛ akɛ shi, mɔ fɛɛ mɔ ni baaha sadaka, من تصدق, mɔ fɛɛ mɔ ni baaha sadaka kɛ tamr kpakpa kome po. Tamr ni tamɔ date. Dabino. Ekome ni naa dabino po lɛ po ebuuu. Shi nɛkɛ mɔ nɛɛ, eha nɛkɛ nɔ nɛɛ, jeee ni eyaju, jeee ni emusu ni ekɛha egbɛi naa. Eha nakai nɔ, من كسب طيب. Kɛjɛ ehiɛlatsa kpakpa mli. Kɛjɛ halal mli. Ehiɛlatsa. Ni ejie date, eyatsu nii aahu shi date kome ni ekɛba. Ekɛba akɛ nyɛkɛ gbele anyɛ naa. Bo ohe mɔ nɛɛ bo. Date kome pɛ. Ekɛɛ الله يقبلها بيمينه. Nyɔŋmɔ baahe nakai nɔ kɛ enine jurɔ. Nyɔŋmɔ yɛ nine loo ebɛ nine? Nyɔŋmɔ yɛ nine. Shi ni, te nine yɔɔ tɛŋŋ, wɔle lɛ pɛ eyɔɔ nine ni sa lɛ. Nyɔŋmɔ heɔ nii, wala, okɛ wo hiafo de shi, Annabi kɛɛ Nyɔŋmɔ heɔ kɛ enine jurɔ. Enɛ tsɔɔ Nyɔŋmɔ yɛ nine jurɔ loo ebɛ nine jurɔ. Shi Nyɔŋmɔ bɛ nine abɛku, eko bɛ Nyɔŋmɔ kɛ nine abɛku yɛ Qur'an mli. Nyɔŋmɔ eyɛ niji enyɔ, يدين. Nakai ji bɔ ni ekɛɛ Qur'an mli. Ebi Iblis akɛ shi, ani ofee sujud kɛha بما خلقت بيدي? Nɔ ni mibɔ kɛ miniji enyɔ, Nyɔŋmɔ tsɛɔ yɛ Qur'an يدين. Nyɔŋmɔ yɛ niji enyɔ, shi enyɔ fɛɛ jurɔ ni. La onu shishi lo? Naam. يقبلها بيمينه، الله يقبلها بيمينه. Nyɔŋmɔ he, okɛ nii ewo hiafo de shi Nyɔŋmɔ, okɛwo Nyɔŋmɔ dɛŋ. Nyɔŋmɔ nine jurɔ ni ekɛheɔ. Mɛni hewɔ atsɛɔ Nyɔŋmɔ nine jurɔ? Because ayɛ nitsumɔ ko, kɛ otsu Nyɔŋmɔ mɔ mli ni ekɛbaa punish o, nitsumɔ fɔŋ ni. Shi kɛ ona akɛ Nyɔŋmɔ nine jurɔ eba jɛmɛ pɛ, belɛ nakai nitsumɔ, Nyɔŋmɔ jeee bibioo ni. Eshishi mɔ heɔ kɛ mɛni? Miishɛɛ. Allah heɔ nii kɛ miishɛɛ. Tamr ni okɛha jeee tsɔne, jeee shia, jeee $1,000, jeee $100, jeee tamr ekome nɛkɛ. Nakai Annabi kɛɛ, ثم يربيها لصاحبها. Subhanahu wa ta'ala, ekɛfɔ̃ shi ni enɛ sɔle. يربيها, ewoɔ ehe nyɔmɔ. Eshi يربيها, ebi mi kɛ Rabb. Etsɔmɔɔ lɛ, ni elɔɔ lɛ, etamɔ ekwɛ. Ekwɛɔ lɛ. Nyɔŋmɔ kwɛmɔ, bo ole akɛ jeee okwɛ eko. La onu shishi lo? Ayɛ tsɛ ko kɛ odu lɛ, ebaawa. Eyɔɔ years. Ayɛ ko kɛ odu nɔ, bɔ ni ebaatule. Nyɔŋmɔ duɔ ni etuleɔ, kwɛmɔ bɔ ni etulemɔ yɔɔ lɛ, ŋmɛnɛ okɛɛ shi, كما يربى أحدكم فلوه حتى تكون مثل الجبل. Tamɔ bɔ ni nyɛteŋ mɔ kome nyɔ elɔ e-seed, eduɔ nii ni elɔɔ lɛ, akɛ shi bɔ ni eda tamɔ gɔŋ. Seed kome nɔ, obaanyɛ ole akɛ seed etsɔ nii nɛɛ, almost tamɔ maŋ, because eshwere aahu ni efa tamɔ ŋmɔ. Efee branches, efee nɛkɛ, ejɛ biɛ, ejɛ biɛ, ejɛ biɛ, pii nakai. Ayɛ nii ko kɛ odu lɛ, kɛkɛ ni egbe shi, nɔ ko egbe shi kɛjɛ, kɛ egbe shi kɛ nɔ ebote shikpɔŋ, shikpɔŋ gba kɛ ebote kɛ lɛ etsɔ, kɛ nakai nɔ egbe shi kɛkɛ nakai efa pii nakai, kɛ tamɔ bɔ ni nyɛnɛ sɔ nyɛ seed lɛ. Nɔ ni ji ejwɛ. After ni Nyɔŋmɔ kɛtsɔɔ bo shika tsɛ, zaka feɔ bo shika tsɛ. Allah subhanahu wa ta'ala kɛɛ, nɔ ni ji ejwɛ, malam kɛɛ shi, أن الله تعالى يظل صاحبها من حر يوم القيامة. Allah subhanahu wa ta'ala, mɔ ni haa zaka, egbee mɛi ni Allah subhanahu wa ta'ala ebaaha amɛ dhill. Qiyama abɛ dhill, lɛ ji mɛni ji dhill? Shade. Abɛ hɔɔ yɛ jɛmɛ, Gamɛi tsɛɔ lɛ hɔɔ. Aloo hɔnɔ. Abɛ hɔnɔ yɛ jɛmɛ, ayɛ hulu nɔ, ni ayɛ hɔnɔ nɔ. Qiyama hulu nɔ ni. Hɔnɔ bɛ jɛmɛ. Shi Nyɔŋmɔ tsɔɔ mɛi seven ni amɛbaaha amɛ dhill. Ebaaha amɛ shade yɛ jɛmɛ, ebaaha amɛ hɔɔ yɛ jɛmɛ. Ni onu shishi lo? Annabi, eja Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na قال النبي صلى الله عليه وسلم. Annabi kɛɛ, سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Ekɛɛ Allah subhanahu wa ta'ala mɛi kpawo ko, mɛi seven ko. Allah subhanahu wa ta'ala ebaakete amɛnɔ kɛ ehɔɔ, ebaaha amɛ hɔɔ, nakai gbi lɛ nɔ, لا ظل. يوم لا ظل. Gbi ni nakai gbi lɛ shade ko bɛ. إلا ظله. Jalɛ Nyɔŋmɔ e-shade pɛ. Mɛi seven nɛɛ ni gbalɔ tsa aahu ni kɔ ashɛ, ni ekɛɛ shi, ورجل تصدق بصدقة. Wɔbote jogbaŋŋ. ورجل تصدق بصدقة. Mɛi ni atsɔɔ mli lɛ, atsɔɔ mɔ ko ni akane Qur'an. Ni Qur'an lɛ etsɔɔ Nyɔŋmɔ agbojee, akane Qur'an, ni Qur'an lɛ kanemɔ mli lɛ efo. No jɛmɛ yɛ Qur'an, because akane Qur'an. Ona ayɛ mɛi komɛi amɛfo ja, nii nɛɛ, yoo ko eya amɛshika. Yoo ko amɛshika jɛ mli amɛ. Yoo aloo yoo ko eshwie amɛ. Kɛ yoo shwie, dani obaana akɛ efoko dani yɛ jeŋ shi ja, ashwie lɛ. Aloo ja fraud bi fraud lɛ. Wallahi, wallahi. Nyɛwa mi wallahi. Ja aju lɛ. Ona mɔ ko ni abaaju lɛ nakai abaku tsɔ. Efoko dani kɛ ona eyi ewa tamɔ ŋmɛnɛ. Gbi ni abalɔ etsu mli nɔ fɛɛ nɔ. Amɛto naa shi etɛ ni abaaju lɛ gbi rɔ etɛ. Amɛ ni je kpokpo ɛ, pa ni eyi ewa ni eyɛ kama kama ni ekɛ ni, ekɛ 3 cedis pɛ. Ayɛ mɔ ko efo da. Ja aju lɛ. Ayɛ mɔ ko ja yoo eshwie lɛ, aloo ja nuu eshwie lɛ. Akane Arba'una al-Hadith, akane Sahih al-Bukhari, akane Qur'an kɛjɛ Fatiha kɛba Bakara kɛba fɛɛ efoko. Gbi ni obaana akɛ ekɛ sune pete, aloo ekɛ handkerchief pete eyi. Ashwie lɛ, aye lɛ we. Aloo jeee nakai? Mɔ ko bi nɔ, dani obaana akɛ efo lɛ, akɛ hela ko eŋmala lɛ ni edɔ lɛ waa. Mɔ ko nakai. Eta shi efo. Mɛni sane asumɔɔ efo because eblahii amli lɛ etsɔ atso waa. Ni bianɛ enu ntsotsu nii dɔŋŋ. Okɛ na yeli kɛ be ni aya ba kɛkɛ jwa yafu. Ona bɔ ni ŋmɛnɛ adesa yɔɔ. Shi akɛ mɛnɛ mɔ ni efo because akane Qur'an. Mɔ ko nakai ni edamɔ sɔlemɔ mli ni, liman, dani ekɛba sɔle kɛ ekane Qur'an kɛ efo akɛ Allah, mɛnɛ janna gbɔmɔ ni. سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Efata amɛ. Kɛ ekane Qur'an jɛ efo. Mɔ ni kane Qur'an yɛ wɔjɛ. Sura kɛrɛdɛ ko kɛ ekane ebaafo. Next day ni eba ni ekane sura ni efo. Ko kɛ la kɛ shi ma no wo. Ni okane sura ni ofo mu na ma kane ko. Ah, namɔ tsu bo? Namɔ tsu bo? No okane nii ni ofo, mi o do de da ba kane no eko. Mɛnɛ kɛ ebakane Qur'an kɛkɛ efo, kɛ asɔle Isha ta. So, efo Magribi. Isha. Ni be ko ni aje kpo lɛ, ولي من الأولياء. Mɔ ko ya ni na lɛ nɛkɛ, wallahi. Ala, wallahi. Nyɛfea dua Nyɔŋmɔ kɛfata nyɛhe. Nyɛfea dua Nyɔŋmɔ kɛfata nyɛhe. Allahu Akbar. Kɛ okane Qur'an kɛ no ofo, Nyɔŋmɔ ha wɔ nɛkɛ tsui. Ekɛɛ wallahi, jeee Qur'an sane wɔmiifo. Ekɛɛ wallahi, kɛ after Isha, no, ni jɔɔ, wa wɔkɛ musu hɔmɔ. Wa wɔkɛ musu, nɔ ko bɛ shia. Jeee Qur'an yafo ni. Enɔ ko mɔ ko na akɛ, aba akrowa. Afɔ sila ni abaafee waazi kɛ dabi, gbi, ebi afɔ sila ni abaafee waazi, ebata shi. Ni afee waazi lɛ, ni ejwa yafu. Kɛ ekwɛ mɔ ni fee waazi lɛ diŋŋ, ejwa yafu. Ni agbɛnɛ ni ebi ani na lɛ, ebi lɛ akɛ, nuumo, ebɔ na. Owie ahu no kpɛnɛ, ona ya suma ni afee waazi lɛ, ni akane ko, ona akɛ, akane ko, ona akɛ tɔ tsu yɛ fo, ekɛɛ wallahi. Mibi nyɛwie eko. Ekɛɛ nyɛna akɛ mifo naa. Ekɛɛ, baba. Ekɛɛ, pade ni fee waazi nyɛkwɛ nyɛ jogbaŋŋ. Mɔ ni fee waazi nyɛkwɛ nyɛ jogbaŋŋ. Nyɛkɛ ntoo nɛɛ ni. Ablekyi ni. Jama mɛi yɔɔ tsɛ. Ni lɔle jɛ Ga ni eho ni etswa lɛ ni egbe lɛ. Ni ato nakai to sumɔ sane. Ko la kɛ mikwɛ mala ni dumɔ tsɛ ni kai nto kɛ ya ni jwa yafu. No ni ya ni fo. Wallahi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kɛɛ akɛ shi mɔ ni fo because akane Quran. Ni ekɛɛ gbekɛ mɔ ni akane Nyɔŋmɔ wiemɔ. Aloo ena Nyɔŋmɔ naakpɛɛ nɔ ko, enu Nyɔŋmɔ naakpɛɛ nɔ, aloo ena Nyɔŋmɔ naakpɛɛ nɔ ko. Ni efee Allahu Akbar. Efee takbir. Ni onu shishi lo? Kɛba hu Annabi sallallahu alaihi wasallam kɛɛ shi, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin. Kɛ mɔ ni eyafee sadaka. Wɔbote jogbaŋŋ. Because Annabi kɛ nɔ ko tsa nɔ yɛ biɛ, mɔ ni Efee sadaka. Ni Annabi kɛɛ, bi sadaqatin. Ona sadaka yɛ mli pii, ayɛ zaka, ayɛ kɛ nɔ ni oha mɔ ko ni eye nii ni eye, mɔ ni oha mɔ ko atade, mɔ ni oha mɔ ko. Bi sadaqatin. Sadaka kɛjɛ sadaka ji ekome. Shi ni eyaha sadaka, shi sadaka fɛɛ sadaka ni ebaaha. Ni eyaha sadaka. Kɛjɛ sadaka ji ni eha fɛɛ mli, ekome ni eyaha. Fa akhfaha. Ekɛha yɛ teemɔ mli. Mɔ ko po leee akɛ lɛ eha. Ekolɛ ja mɔ ni ekɛha pɛ. Efee sadaka ni mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko leee. Jɛ kɛ Nyɔŋmɔ pɛ teŋ. Akhfaha, ekɛto, mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko leee. Hatta la ta'lamu shimaluhu. Hatta la ta'lamu shimaluhu. Kɛyashi be ni enine abɛku leee ma anfaqat yaminuhu. Nɔ ni enine jurɔ eha. Eha sadaka bote jogbaŋŋ, ni enine, bɔ oha sadaka, onine ji fɛɛ yɛ jɛmɛ. Shi eha sadaka ni abɛku po leee nɔ ni ejurɔ eha. Jeee ni atsɔɔ akɛ ni eha sadaka ni ekɛ ni wo biɛ ni ekɛ. Eshishi ji, lɛ diɛŋtsɛ ni eha sadaka eta, e body part ko po leee sadaka ni eha. Ni eha, ekɛ Nyɔŋmɔ pɛ teŋ egbe naa. Ekɛɛɛ lɛ diɛŋtsɛ po ehe. Ona yɛ mɔ ko lɛ, ni kɛ eha sadaka, wallahi, ja mɔ fɛɛ mɔ enu he. Wallahi, mɛnɛ miha lɛ nɛkɛ, miha lɛ nɛkɛ, miha lɛ nɛkɛ, miha lɛ nɛkɛ. Biɛ mli ni, enɛ nɔ ji ni esa ni mɛi efee careful lɛ, because biɛ mli ni atsu nitsumɔ kpakpa eta, ebi kɛ sɔlemɔ ni osɔle eta. Onyɛŋ ofiteɔ sɔlemɔ, maŋkɛ sɔlemɔ ni bo diɛŋtsɛ osɔle eta, kɛji etsɛ lɛ, bo diɛŋtsɛ onyɛŋ ofiteɔ lɛ. Kɛ ofee azumi etsɛ, bo diɛŋtsɛ onyɛŋ ofiteɔ azumi. Be mli ni ofee azumi eta no, agbɛnɛ obaakɛɛ wallahi, azumi nɛɛ bɛ easy, kɛ azumi nɛɛ kɛ. Be ni ogbɛnaa, bo diɛŋtsɛ ofee nɛɛ kɛ agbɛnɛ ofite jɔɔmɔ. Nakai nɔŋŋ osɔle maŋkɛ eta. Kɛji bo nɔ, wallahi, maŋkɛ, ina de kan, wallahi. Maŋkɛ wale wɔkɛ Quran nɔ. Bo diɛŋtsɛ ofite, nakai nɔŋŋ oha sadaka, be mli ni oha sadaka eta, kɛkɛ bo diɛŋtsɛ mli ni. Oha ni onine abɛku na nɔ ni ejurɔ etsu. Ni wɔnyɛ zaka aloo sadaka ni, be mli ni wɔ abɛku leee nɔ ni ejurɔ etsu. Mɛnɛmɛi gbalɔ kɛɛ mɛni, amɛfata mɛi ni mɛni, amɛbaahi Nyɔŋmɔ hɔɔ shishi. Gbi ni hɔɔ ko bɛ, gbi ni hɔnɔ ko bɛ, fe Nyɔŋmɔ hɔɔ pɛ. Nyɔŋmɔ kɛ wɔ awo ehɔɔ shishi. Jɔɔmɔ ni ji, aloo sɛɛnamɔ ni ji enumɔ yɛ zaka mli, zaka hamɔ mli, annaha tuzakki al-mala wa tunmihi wa taftahu lahu, wa taftahu li sahibiha abwaba ar-rizq. Enɛ wɔwie fɛɛ, wɔshi mana kɛ emphasize because hadith ko yɛ nɔ ni etaoɔ ni ekɛ emphasize on nɛkɛ wiemɔ nɛɛ nɔ. Ekɛɛ nɔ ni ji enyɔ, zaka hamɔ annaha tuzakki al-mal. Zaka hamɔ etsuɔ oninamɔ ni oha ni ehaa oninamɔ etseɔ. Wallahi, ayɛ mɔ ko kɛ ona lɛ ona akɛ lɛ gbɔmɔtso lɛ diɛŋtsɛ he miitse. Kɛji ejuko ehe. Etsɔji he miitse kɛji afɔko he. Eshia he miitse kɛji apentiko he. Ona kane yɛ nibii amli, ona akɛ nibii amli etse. Ni atsɔɔ akɛ atsuɔ he shi bi mɛni, atsuɔ he kɛjɛɔ mɛni, spiritual attack. Atsuɔ he kɛjɛɔ physical nii nɛɛ, death. Ona onu shishi lo? Oninamɔ etseɔ, ni ehe etse. Ni mumɔ fɔŋ ko nyɛɛɛ ekɛ nii bawo nakai nɔ mli. Ni ekwɛ eko. Aya mɛi komɛi kɛ amɛmiitsu nii, kɛ nii ni etsu lɛ naa naa. Ni, bi lɛ akɛ eha zaka lo, bi lɛ akɛ efeɔ sadaka lo, oo. Ona onu shishi lo? Ni ehe tseɔ, kɛ ona mɔ ni kɛ ona akɛ mɛnɛ Nyɔŋmɔ jɔɔmɔ ni ehiɛ. Aya mɔ ko kɛ ona, akɛ ni na, ena ninamɔ. Ninamɔ ni akɛ shi ena, shi kɛ ona lɛ anunyam ko bɛ. Kɛ ona lɛ sha, like, nii nɛɛ, akɔnɔ ko bɛ nii nɛɛ naa. Shi mɛnɛmɛi kɛ ona amɛ akɔnɔ yɛ amɛninamɔ he. Wa tunmihi, ni ehaa ni ninamɔ da. Wa tuftahu laha li sahibiha abwaba rizq. Ni egbeleɔ more chance, more gbɛ kɛhaa ninamɔ. Egbeleɔ gbɛi, ninamɔ gbɛi kɛhaa nakai mɔ, kɛhaa mɔ ni haa. Faqad qala sallallahu alayhi wa sallam. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ekɛɛ akɛ shi, ji clear akɛ ekɛɛ akɛ shi, ma naqasat sadaqatan min mal. Annabi kɛɛ nyɛna nyɛle akɛ shi sadaka etseee ninamɔ nɔ. Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ kɛɛ akɛ shi Shetani ji mɔ ni mɛni, ya'idukumul faqr. Be mli ni oha, enyɛ ni oha nɛkɛ yɛ mli, enyɛ ni oha nɛkɛ yɛ mli. Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ kɛɛ akɛ shi mɛni, Shetani ji mɛni, efeɔ nakai wa'azi, ya'idukum. Lɛ ji mɔ ni efeɔ wɔ nakai wa'azi, bil mɛni, faqr. Kɛ oha shi kɛ obaaye ohia. Annabi sallallahu alaihi wasallam ni ejie naa ni ekɛɛ akɛ shi, ma naqasat sadaqat min mal. Sadaka etseee ninamɔ nɔ. Eshishi ji mɛni efeɔ? Efataa ninamɔ, etseee ninamɔ nɔ. Because ni yɛ gbɔmɔ adesa shinumɔ mli lɛ, be mli ni ohiɛ 10,000, aloo ohiɛ 1,000 cedis, ni ojie 100 cedis lɛ, mɛni eshwɛ? 900. Enɔ etse loo enɔ tseko? Enɔ etse. Gbɔmɔ adesa jwɛŋmɔ nɔ nɛɛ, Annabi kɛɛ, ah, enɔ tseko. Enɔ tseee. Jeee ni enɔ tseko, enɔ tseee. Jɔɔmɔ ni ji ekpaa nɔ. Malam kɛɛ أنها سبب نزول الخيرات. Sadaka aloo zaka hamɔ egbe mɛni? Sabab, gbɛji, لنزول الخيرات, ni ekpakpa different different jɔɔ mli eba. Mɔ ni ha zaka, eha sadaka, etsɔɔ gbɛ kɛha lɛ ni obaana akɛ jeee ninamɔ pɛ shi ekpakpa different different. Eta shi nɔ bi nɔ akɛ ko, akɛ afee lɛ maŋtsɛ amɛmaŋ nɔ. Eta shi nɔ akɛ afee lɛ nɛkɛ amɛmaŋ nɔ. Eta shi nɔ bi nɔ akɛ yoo fɔŋfɔŋ ko ni ejwɛŋko edaaŋ eba ha lɛ. Zaka nibii, yoo ni ejwɛŋko edaaŋ, yoo ni daa nɛɛ esusu akɛ shi ekɛbaahi shi ni edescribe yoo lɛ ta akɛ yoo lɛ ba, yoo ni akɛbaha lɛ ni efee jwɛŋmɔ nɔ. Yoo ni efee حافظ القرآن، حافظة القرآن. حافظة القرآن، حافظة صحيح البخاري، حافظة صحيح مسلم، حافظة مسند الإمام أحمد بن حنبل. Yoo ni hifz nɛkɛ fɛɛ, kɛ ona lɛ hu lɛ, kɛ etsuru, etsuru ni he ntsɛ, kɛ ediŋ hu, ediŋ ni he ntsɛ, kɛ chocolate, chocolate. Mama chocolate, yoo, mɛni ni amɛtsɛɔ lɛ? Chocolate, chocolate. Kɛ ona enantu, kɛ ona yoo, obaana akɛ, masha Allah. Nyɔŋmɔ yakɔ aljanna, shi obaanyɛ obɔ aljanna, nja aljanna shi yɛ biɛ nɛɛ. Bo ŋjɔ ona akɛ, oyɛ sure akɛ shi lɛ aljanna baaŋɔ. Yɛ biɛ nɛɛ, kɛ amɛwie akɛ aljanna baaŋɔ, kɛ bo kɛ aljanna ŋɔ. Ota shi nɔ kɛ, gbi ni abaawo kɛha bo bii, سبب لنزول الخيرات. Gbi ni abaawo kɛha bo bii ni bo diɛŋtsɛ kɛ ojwɛŋ he, oba doubt akɛ lɛlɛ akɛ mibii nɛ. Wa afee diɛŋtsɛ ni, akɛ mɛni Annabi bii ni, jeee mi nɔ ni. Annabi bii nɛ. Gbalɔ ko bii nɛ. Afee diɛŋtsɛ ni. Bii ni obaana akɛ bo diɛŋtsɛ o shock. First, obii lɛ nuuu nii ashi, kɛ ona akɛ amɛnuuu nii ashi agbɛnɛ, amɛnu karatu shishi. Kɛha bo bii ni kɛ amɛ, osɛɛ mli, oye 50 years, 60 years, 70 years, ni bii lɛ bo ohe. Kɛ bo diɛŋtsɛ oda Nyɔŋmɔ shi sɔŋŋ, Nyɔŋmɔ shi pɛ oda, deko bɛ nɔ, otsui mli eji kɛ miishɛɛ. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wɔna bii lɛ ni huffaz ji ni yɔɔ mli. Amɛnɔ medical doctors, ekomɛi engineers, ekomɛi nii nɛɛ pilots, ekomɛi nɛkɛ nɛkɛ, ni amɛ fɛɛ hu malamfoi ji amɛ. Kɛ ewo jalabia ni eta shi ni efee tafsir, obaakɛɛ jeee lɛ nɔ ko ni ja tafsir lɛ. Kɛ jeee hadith, obaakɛɛ lɛ nɔ ko. Kɛ egbɛ naa hu nɔ, bo naa lɛ nɔ yɛ hospital ni etsa mɛi nɔ. Kɛ ona nɛkɛ bii lɛ, bo diɛŋtsɛ te obaa feel tɛŋŋ? Wala kɛ gbɛji different different ji nɔ ni gbeleɔ. Akpa zaka hamɔ, akpa sadaka feemɔ. Mɔ ni baafee sadaka lɛ, ninamɔ fe mli ni akɛɛ efee masa. Masa. Aloo eyahe kose. Ni ekɛfee sadaka. Wala, kɛ mɔ aba mli ni ebaaha bo. Kose ni okɛfee sadaka mala. Oyɛ shika, oyɛ ninamɔ. Akɛɛ ekɛfee sadaka kose. Kɛ jeee bo kɛ abaakɛɛ bo enɛ, ni abaakɛɛ bo enɛ dɔŋŋ. Jeee nɔ ni oyafee ji bo. Biɛ wɔyɔɔ fried rice kɛ Indomie. Ni akɛɛ abaafee wɔ sadaka kɛ kose. No yɛ shika hu, obaakpa Pajero jio, lɔle ji ni eba, Rolls Royce jio, mɛni mɛni jio, 4x4, V8. No kɛ, ojie kose kɛjɛ mli kɛba. Mɔ ko hu elɔ pure water. Pure water. Kɛ wo sachet enyɔ, akɛɛ eyafee, nii nɛɛ ekɛfee sadaka. Mɔ ko akɛɛ etsake 1 1 cedi pii. Koni eyaja amɛ ntɛla ni ma overhead lɛ. Nyɔŋmɔ asa aha wɔ. Bɛ malamfonyo ko kɛɛ be ko ni akɛɛ ebi sadaka, afee sadaka, afee fi sabilillah, ni akɛɛ afee lɔle jio mɛni mɛni lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni otao feemɔ adua eshwie nɔ. Mɔ lɛ malamfo, amɛ techniques amɛkɛheɔ amɛ nii nɛɛ, amɛshika yɛ maŋ dɛŋ. Feemɔ adua eshwie shika nɔ. Eshi shika ya kɛ Nyɔŋmɔ nɔ ni otao. Amɛ skills, akɛɛ feemɔ adua efee shika nɔ. Eshwie shika nɔ. Kɛ okɛɛ Nyɔŋmɔ enu, kɛ eshwie shika. Shika baafee aha bo. Ona nɛkɛ bo ŋjɔ nakai, bo ŋjɔ nɛɛ nɔ ni mina yɔɔ. Okay, bo lɛ efee nakai maje nibii, bo lɛ akɛ biɛ nɔ mina yɔɔ. Akɛɛ afee adua efee sadaka nɔ. Mɔ fɛɛ mɔ fee, nɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ ni bo ona. Mɛi fee adua, mɛi ni kɛ Nyɔŋmɔ, mɛi ni sɔle for nii nɛɛ visa. American visa, mɛi ni sɔle for nɛkɛ, mɛi ni sɔle for nɛkɛ. Nɛkɛ mɔ ko nɛkɛ 20 pesos baakɛɛ shi lɛ esumɔɔ eya America. Japan. Shi sadaka ni efee 20 pesos. Mala diɛŋtsɛ lɛ diɛŋtsɛ he Nyɔŋmɔ nitsumɔ diɛŋtsɛ ni etsu yɛ jɛmɛ nɔ. Ekɛɛ shi bo 20 pesos tɔ Japan. Kenya. Obaanu ohe. 20 pesos kɛ. Okay, ya nii nɛɛ America. Kenya nɔ obaanu ohe. Wallahi, Nyɔŋmɔ male. Kɔmɔ, nɔ ni mije shi miwie akɛ, kɛ even mɔ kafiri po ni. Obaana akɛ Nyɔŋmɔ, la yukhliful mi'ad. Nyɔŋmɔ kɛ ewo shi nii nɛɛ eyeɔ nɔ. Ejeee mɔ ko ni nii nɛɛ eyeee shiwoo nɔ. Kɛ kafiri po wa na, kɛ Nyɔŋmɔ gbele gbɛ different, different ha lɛ. Ahu ni bo Muslim. ومنعها سبب في منعها. Mɔ fɛɛ mɔ ni ehaaa zaka ni efee sadaka, obaana akɛ lɛ hu Nyɔŋmɔ etsi egbɛji eha lɛ. Kɛ lɛ hu Nyɔŋmɔ mɛni, etsi egbɛji. ففي الحديث, yɛ hadith mli, Annabi صلى الله عليه وسلم, hadith ni, Annabi ni ewie akɛ shi, وما منع قوم زكاة. وما منع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم، ولولا البهائم لم يمطرها، لم يمطروا. Annabi صلى الله عليه وسلم bo, ekɛɛ shi, be ko shɛko. وما منع قوم, be ko shɛko ni ana maŋbii ko ni amɛfee mana, amɛfee mɛni, منع قوم زكاة أموالهم. Ni amɛkɛ amɛninamɔ haa zaka, amɛkpa zaka hamɔ. Anako mɛi komɛi ni amɛbaakpa zaka hamɔ. Ja kɛ amɛkpa zaka hamɔ, إلا منعوا القطر من السماء. Ja Nyɔŋmɔ ekpa nu nɛɛ. Kɛ ana mɛi ni amɛkpa zaka hamɔ, nu baakpa nɛɛ. Anako mɛi komɛi ja Nyɔŋmɔ efee nakai. Nu ni baanɛ, jeee nu ni mɛni, nafi ni. Jeee nu kpakpa ni. He ni sa ni nu lɛ nɛ, kɛ nu lɛ nɛ yɛ jɛi. Ni Annabi kɛɛ tsɔɔ akɛ shi, akpa nu lɛ nɛ, ولولا البهائم. Kɛjɛ bahaim kwɛ ni ji kooloi kwɛ, ni amɛyɔɔ shikpɔŋ nɛɛ nɔ kwɛ, لم يمطروا. Kwɛ nɛɛ nu. Shi kooloi, shi kwɛ kooloi wɔ Nyɔŋmɔ nɔ nu. Kɛ nɛ nu hɛ, jeee ni baafee sɛɛnamɔ hu. Eshishi ji mɛni, zaka hamɔ etsiɔ Nyɔŋmɔ jɔɔmɔ naa. Kɛ aha zaka mɛni, etsiɔ Nyɔŋmɔ jɔɔmɔ naa. Nɔ ni ji kpawo nɔ. أنها تكفر الخطايا والذنوب. Zaka hamɔ, no hu mɛni, ejieɔ mɔ etɔmɔi. Kɛ agbɛnɛ mɔ esha feemɔ, esha ni ofee. Kɛ tɔmɔi ni otɔ, ni kwɛ no baanyɛ kɛ bo aya la mli. Aloo ebaanyɛ, wɔsɛɛ nɛɛ kɛ bo ebote problem. Aloo je nɛɛ mli kɛ bo ebote, aloo gbonyo bu mli kɛ bo ebote problem mli. Ejieɔ nakai nɔ yɛ jɛmɛ. ففي حديث معاذ بن جبل, yɛ hadith Mu'adh bin Jabal mli. Hadith ni ŋkane yɔɔ fɛɛ sahih, ni nɛ sahihan ji amɛ. Because kɛjɛ Bukhari mli kɛ Muslim mli. Bukhari kɛ Muslim. Nɔ ni ba Ibn Majah mli, tamɔ ni nɛ tɔjɔlɛ tɛŋŋ, Annabi صلى الله عليه وسلم, hadith ni ŋkane yɔɔ nɛɛ, eba ni nɛ Ibn Majah mli, eba Tirmidhi mli, eba Nasa'i mli. Ni onu shishi lo, amɛ eba Musnad Ahmad bin Hanbal mli. Fɛɛ sahih ni. Annabi Muhammad صلى الله عليه وسلم yɛ hadith Mu'adh bin Jabal mli, قال, Annabi kɛɛ, والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. Akɛ Annabi Muhammad صلى الله عليه وسلم kɛɛ akɛ shi, sadaka hu lɛ, egbeɔ, etsumɔɔ mɔ he tɔmɔi tamɔ bɔ ni nu gbeɔ la, egbeɔ mɔ tɔmɔ tamɔ bɔ ni nu gbeɔ la. Nɔ ni ji enumɔ, أنها, nɔ ni ji, sorry, kpaanyɔ. Ni ji enyɛ, eight. أنها دليل على صدقة إيمان، أنها دليل على صدق إيمان المزكى. No hu etsɔɔ mɛni, akɛ shi etsɔɔ mɔ ni haa zaka, zaka hamɔ tsɔɔ e-imani, akɛ eyɛ imani, anɔkwale imani. Kɛ ona mɔ ko ni haa zaka ni Muslim ni, ni ejieɔ zaka, no tsɔɔ akɛ mɛni, mu'min, anɔkwale mu'min ni. صدق إيمانه. Tsɔɔ akɛ mɛni lɛ akɛ shi mɛni, anɔkwale mu'min ni. Wɔ zaka hamɔ ebɛ easy. Okɛ ona ni mɔ miifee lɛ, tsɔɔ akɛ mɛni eyɛ imani. Tamɔ bɔ ni Nyɔŋmɔ tsɔɔ kɛjɛ ko ayat komɛi ni wɔkane yɛ mli lɛ. وذلك أن المال محبوب للنفوس. Nɔ ni wɔnaa yɔɔ nɛɛ, ninamɔ, kɛ oyɛ ninamɔ, lɔ, tsɔji, shia, shika, gbɔmɔ sumɔɔ ha lɛ. محبوب للنفوس. Tsui lɛ sumɔɔ, gbɔmɔ adesa, mɔ ni nɔ ni esumɔɔ. Diɛŋtsɛ lɛ nɔ ni po diɛŋtsɛ, mɔ ko hiɛ po diɛŋtsɛ, kɛ kwɛ tsale. والمحبوب لا يبذل إلا ابتغاء محبوب مثله أو كثره. Ni mɔ ni yɛ nakai ninamɔ, nɔ ni esumɔɔ ji, esumɔɔ akɛ nɔ ko bɛ ni esumɔɔ fe etaoɔ ni ena nakai nii lɛ, dani ehi nakai nii lɛ, aloo nii lɛ fa mɔ. Esumɔɔɔ ni enɔ egbɔ. بل ابتغاء محبوب أكثر منه. Kai, esumɔɔ po akɛ nii lɛ jeee, esumɔɔ ni ena nakai nii lɛ abɔ, abɔ, abɔ. ولهذا سميت الزكاة صدقة. No hewɔ ni atsɛ zaka akɛ sadaka. Mɛni ji sadaka, anɔkwale aloo jeee nakai? Sadaka, eyɛ anɔkwale. Efee mɛni? Eyɛ anɔkwale. لأنها تدل على صدق طلب صاحبها لرضا الله عز وجل. Because mɛnɛ, nakai sadaka nɛɛ ha, etsɔɔ eanɔkwale hemɔkɛyeli ni eyɔɔ akɛ shi etaoɔ Nyɔŋmɔ dɛŋ jɔɔmɔ. Because nii lɛ jeee mawa. Shi akɛ Nyɔŋmɔ hewɔ ni eha. Nɔ ni ji nɛɛhu nɔ. أنها تزكي أخلاق المزكي وتشرح صدره. Zaka jiemɔ, etsuɔ mɔ ni ejieɔ zaka, etsuɔ esubaŋ he, efɔɔ esubaŋ he, ni ehaa ni etsui mli jɔ, egbɔjɔɔ etsui, egbeleɔ etsui mli kɛhaa anɔkwale. فالزكاة تنتشل صاحبها من زمرة البخلاء. Zaka jiemɔ, ejieɔ mɔ ni haa zaka kɛjɛɔ bukhala, mɛi ni amɛwo amɛnaa shi POP. Ejieɔ amɛ kɛjɛɔ amɛteŋ, kɛ amɛ komɛi jeee POP, concrete. وتدخله في زمرة الكرماء. Aloo الكرماء. Ni ekɛ amɛ boteɔ mɛi ni amɛyɛ mlitsɔlɛ mli. Ni amɛjieɔ, ekɛ amɛ boteɔ mɛi ni amɛsumɔɔ jiemɔ, amɛsumɔɔ wamɔ mli. وهي تشرح صدره. Zaka, no ji nɔ ni feɔ nɛkɛ nitsumɔ, no ji nɔ ni gbɔɔ otsui yɛ mli, egbeleɔ otsui yɛ mli. فإن الإنسان, ona gbɔmɔ adesa, eji clear akɛ shi gbɔmɔ adesa. Kɛji, إذا بذل ماله عن طيب النفس والسخاء، فإنه يجد في نفسه انشراحا. Gbɔmɔ adesa, kɛji eninamɔ fa, ni ejie eko kɛha Nyɔŋmɔ ninamɔ ebɔ, eba, eba, eba. عن طيب النفس والسخاء. Kɛjɛ tsui krɔŋŋ mli. Bianɛ mli ni eyɛ hejɔlɛ mli lɛ. فإنه يجد في نفسه الانشراح. Enaa yɛ etsui mli, etsui mli gbeleɔ sai ko, enaa tsui mli jɔlɛ ko. Kɛji eyɛ hejɔlɛ mli ni eha zaka. Enaa lɛ, like, toiŋjɔlɛ ko. Nɔ ni ji nɛɛhu, nyɔŋma nɔ, أنها تصون المال وتحصنه من تطلع الفقراء وامتداد أيدي الآثمين. Mɔ ni jieɔ zaka hu, ekwɛmɔɔ sɛɛnamɔ hu ni enaa. Ewaa lɛ ni ejieɔ eninamɔ kɛjɛɔ ohiafoi kɛ efɔŋfeelɔi adɛŋ. Ejieɔ lɛ kɛjɛɔ namɛi adɛŋ? Ohiafoi kɛ efɔŋfeelɔi, amɛ plot, amɛyiŋtoo fɔji amli. Kɛ oyɛ shika ni ojieɔ zaka, ohaa, ofeɔ sadaka, ofeɔ, obaana kɛ oho yɛ akutso mli lɛ, ohiafoi ni amɛtaa ni amɛtswaa Spar, ni amɛ, mɛi komɛi miitsi draft, mɛi komɛi miishɛre wii, mɛi komɛi, mɛi ni hɔɔ amɔ yɛ gbɛ nɔ, obaana kɛ ofeɔ mɔ amɛ, amɛnyɛɔ he. Kɛ amɛyɛ efɔŋfeemɔ ko lɛ anaaa bo. Wɔ amɛle akɛ mɛnɛ kɛ ena ekɛ wɔ feɔ mɛni, ekɛ wɔ yeɔ. Kɛ amɛmiisɔle aha bo, no namɔ. Aloo jeee nakai? Kai, mɛi ni amɛji efɔŋfeelɔi, mɛi ni efɔŋfeelɔi ji amɛ, kɛji oyɛ shika ni ohaa zaka. Kɛ gbi ni anu akɛ ona accident, akɛ ka, Nyɔŋmɔ afata he aha lɛ. Aloo jeee nakai? Kɛ ona accident akɛ Nyɔŋmɔ afata he aha lɛ. Kɛ gbi ni akɛ ogbo, abaakɛɛ Nyɔŋmɔ adɔŋ po. Oweku mli abaakɛɛ Nyɔŋmɔ adɔŋ, baaja onine baashɛ ko nɔ. Be ni ehiɛ kome too pɛ yɔɔ. Kɛ ohiɛ o drive, eshwɛ fɛɛ ni obaashɛ Shinashi. Amɛyɛ around. Kɛ oshwɛ fɛɛ ni obaashɛ Shinashi, no lɔle fete mli, ana accident. Kɛ ona accident, kɛ accident lɛ ba kɛ amɛkɛɛ shit. Wɔ amɛna ŋkɔ egbɛ ni amɛba ni at least kɛ amɛbabua lɔle lɛ yɛ, amɛbaana phone po, amɛbaaje mli. Shi kɛ oha zaka, oha sadaka, obaana akɛ mɔ fɛɛ, amɛ fɛɛ amɛkɛ bo yɛ fine. Amɛsɔle, obaana, wallahi, Alhaji, Allah ya kara maka, Alhaji, Allah ya kara maka, wallahi. Oye, oye, kɛ oyadamɔ shi akɛ oto position, akɛ kai, oye omo. Amɛji oye omo bii, oye omo. Shi kɛ sɛɛ mli amɛna akɛ oyɛ jwɛŋmɔ kroko yɛ sɛɛ, amɛbaafee bo ashimɔ nɔ eko. Yabi ashimɔ nɔ lɛ, wɔbaagba bo nakai history, inshallah. Yɛ Teshie nɛɛ. Obaana akɛ kɛ oyɛ ninamɔ ni okɛ ohiafoi yeɔ. Daa nɛɛ kɛ amɛbɔle bo amɛyɔɔ miishɛɛ. Shi kɛ ohiɛ, da kyar Hausanyo baakɛɛ. Ewa ni amɛbaatsɔmɔ nine shi aahu. Dani nɔ ko fioo baajɛ mli kɛba. Baaba amɛna kɛ wɔtsɔmɔ nine shi dani nii lɛ baa, bianɛ Kɛ eba nyɛ wɔgbe lɛ bo. Nɔ ni ji, eshishi ji, ewa bo ni, oninamɔ plot ni efɔŋfeelɔi kɛ julɔi kɛ kome kome hiɛ, ewa bo ni ajɔɔ kɛ. Because kɛ julɔi diɛŋtsɛ akutso mli. No ji ozaka ni amɛnishɛɛ ko nɔ ni amɛyɔɔ, hewɔ ni amɛnishɛɛ ko nɔ ni amɛyɔɔ. Wala, kɛ gbi ni aplan bo akɛ abaaju lɛ, julɔi ko baakɛɛ aba, aba, aba. Ni mɔ kɛ naa lɛ nɔ kɛ wɔyeɔ. Kɛ Nyɔŋmɔ atsake julɔ ni etsɔ gbɔmɔ kpakpa. Bianɛ ju ni ajuɔ fɛɛ, ana akɛ ajuɔ, ana akɛ kaka shi. Nyɔŋmɔ aha ni kɛ nyɛju, nyɛju shikatsɛmɛi, nyɛ, wɔnyɛ kɛ yaa onyɛ afo yɛ. Eji amɛ ni shikatsɛmɛi. Mɛni hewɔ? Amɛha onyɛ afo eko. Nɔ ni ji Nyɔŋmɔ kɛɛ ekome, أنها عون للفقراء والمحتاجين. Ewa mɛi ni amɛji ohiafoi. Kɛ agbɛnɛ mɛi ni jeee ohiafoi ji amɛ, shi eko ehia amɛ. Amɛ fɛɛ, efeɔ jɔɔmɔ kɛha amɛ, ewa amɛ. تأخذ بأيديهم لاستئناف العمل والنشاط إن كانوا قادرين. Kɛji okɛ shika ha amɛ, obaana akɛ amɛkɛ isti'naf ko hiɔ. Amɛkɛ unuf ko hiɔ, amɛkɛ nii nɛɛ jwɛŋmɔ kpakpa ko hiɔ akɛ shi mɛni, amɛkɛaatsu nii. Mɔ ni yɛ hewalɛ, mɔ ko ni ekolɛ nii etaoɔ, kɛkɛ na, kɛ eye nii nɛɛ, kɛkɛ ena miishɛɛ. وتساعدهم على ظروف العيش الكريم إن كانوا عاجزين. Mɛi ni amɛnyɛɛɛ amɛtsu nii hu lɛ, kɛkɛ obaana akɛ, kɛ ebɛ eko ni ekã wɔ, ebɛ nii nɛɛ saatsu kpakpa ni ekã nɔ, ebɛ ni ekã, kɛ ojie zaka oha lɛ, kɛ obaana akɛ ena hejɔlɛ ko yɛ je lɛ mli ni eyɔɔ, kɛ eda Nyɔŋmɔ shi kɛ esɔle eha bo. فتحمى المجتمع من مرض الفقر. Kɛkɛ ejie al-umma Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم, ejie nakai generation nɛɛ kɛjɛ ohia mli. والدولة من الإرهاق والضعف. Kɛ maŋ hu ni ayɔɔ mli lɛ, maŋ muu lɛ fɛɛ kɛkɛ ejie maŋ kɛjɛ mɛni mli? Kɛjɛ irhaq, hiɛkpatamɔ mli, والضعف. Kɛjɛ gbɔjɔmɔ mli. Nɔ ni ji last but one, malam kɛɛ أنها, no ji Nyɔŋmɔ kɛɛ ekome nɔ, malam kɛɛ أنها مساهمة من المسلم بواجبه الاجتماعي في رفد الدولة الإسلامية بالعطاء عند الحاجة وتجهيز الجيوش وصد العدوان وفي إمداد الفقراء إلى حد الكفاية. Malam kɛɛ, nɔ ni ji Nyɔŋmɔ kɛɛ enyɔ nɔ. Enɛ haa ni Muslims lɛ kɛnaa hewalɛ ni amɛfia amɛhe kɛjɛ ayɛ mujtama'a ko mli. Bɔ ni afee ni amɛ fɛɛ, kɛ nii, mɛni eye ni etɔ, mɛni yɛ nitsumɔ ni etsuɔ, mɛni yɛ nɛkɛ ni efeɔ, kɛ akɛɛ maŋ toɔ nɔ ko, ana mɔ fɛɛ mɔ yɛ hewalɛ ni akɛwa. Mɔ fɛɛ mɔ yɛ miishɛɛ kɛ akɛɛ ayatsu nii, abaakɛɛ afee mɛni National Sanitation Day. Mɔ fɛɛ mɔ eje kpo ni ebɛ. Miye kpo ni tɛ, tɛ je kpo ni mibɛ. Ni gbɔ naa. Obɛ mɔ ni nyɛma bɛ ya ni akutso mli efee mɛni muji. Eya ni efee fɔŋ kɛ adidɔn asɔŋ bɔɔla nɔ kɛkɛ kɛba sɔŋ. The same bɔɔla nɔ oshi nɔ kɛba sɔŋ nii nɔ. Kɛkɛ oyi kɔ na cholera. Kɛkɛ hospital ni akɛ bo tɛ, doctor diɛŋtsɛ lɛ diɛŋtsɛ tsui eba pay kulɛ tamɔ 4 months nɛ. Ole abu yɛ, instead esa ni egbo bo abu yɛ nɛkɛ, hiɛ nɛkɛ ni egbo bo, kɛ mɔ abu yɛ mli nɛkɛ. Dani bo baakɛɛ lɛ akɛ doctor. Nii nɛɛ mba abu ibu ni mana hewalɛ, ebe no yɛ lɛ lɛ kɛkɛ. Sorry, sorry. Dani ebaatsɔ abu yɛ kroko. Kɛ mɔ ko gbo hospital ni esa ni ebakɛɛ mɔ kɛ miitsɔ lɛ. Because ni mɔ fɛɛ feel frustrated. Kɛ ebakɛɛ o, nyɛgbɔmɔ egbo, nyɛwa. Instead esa ni eba ni ebakɛɛ shi. Nyɛma nyɛtsui nɛkɛ nɛkɛ. Ni efee ado apo ya nyɛ, ni efee nɛkɛ. Dani ekɛɛ nyɛ akɛ mɔ egbo kɛkɛ. Eba kɛkɛ, amɛyɛ nɔ ko ni amɛkɛfɔ amɛkuɛ. Kɛkɛ nakai ni efɔ ekuɛ. Kɛkɛ eho kɛ tale white nii nɛɛ. Tamɔ parachute kɛkɛ, nyɛgbɔmɔ egbo nyɛwa lɛ. Puwe. Mɔ fɛɛ mɔ efee nii nɛɛ. Ni agbɛnɛ kɛ ajie zaka hu lɛ, no government lɛ baana eko. Ni akɛbaawa soldiers ni yɔɔ maŋ nɔ. وصد العدوان. Ni bɔ ni afee ni akɛ protect maŋ kɛjɛ efɔŋfeelɔi adɛŋ. وإمداد الفقراء إلى حد الكفاية. Bɔ ni afee ni akɛwa ohiafoi lɛ hu, ebaana ohiafoi lɛ hu, amɛ amɛna hewalɛ ko, ni a-clear faqr, poverty, kɛjɛ system lɛ mli. Bɔ ni afee ni amɛfee إلى حد الكفاية, bɔ ni afee ni amɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ ejie kɛjɛ efɔŋ mli, ni akɛwa, nakai, maŋ hadd, ni kifaya tamɔ bɔ ni wɔle mɔ fɛɛ mɔ at least ena nɔ ni etaoɔ. Wɔ mɔ ko mɔ ko kɛyawo efɔŋ mli. Armed robbery sɛɛ baafo. Juu kɛ fɔŋ sɛɛ baafo. Bribery sɛɛ baafo. Kɛ abɔi zaka ha mɔ, afee ona akpɛ bɔ ni wɔbaajɔɔ nɛkɛ maŋ nɛɛ, kɛji Ghana bɔi zaka ha mɔ, Nigeria bɔi. Kɛji je lɛ bɔi zaka ha mɔ, dani wɔ kɛ. Wɔfee istighfar, wɔjie zaka. Wɔkɛ mɔ ko mɔ ko ejie, bo jiemɔ. Bo feemɔ sadaka, bo jiemɔ zaka. Dani Nyɔŋmɔ efee mɛni, Nyɔŋmɔ ejɔɔ bo. Wɔ be fɛɛ ni mli baawa diɛŋtsɛ Nyɔŋmɔ lɛ ele mɛi ni tsu ekpakpa yɛ efɔŋfeelɔi ateŋ. Inshallah, kɛ Nyɔŋmɔ sumɔ, yɛ akɛ, Ŋmɛnɛ wɔbaawa tamɔ 5 mli, koni wɔfee wɔjɔɔ wɔhe. Mɛi ni eko ni aye nii, mɛi ni amɛtee amɛyatsɔɔ nii. Malamfoi nyɛyatsɔɔ nii nyɛba, be nɛɛ gbekɛbii hewɔ nyɛyeko nii. Nyɛkɛ midu kɛbato tafsir lɛ nɔ. Wɔ, inshallah, wɔbaaŋmɛ mɔ fɛɛ mɔ ni aye nii, mɔ fɛɛ mɔ ejɔɔ, kɛ nyɛbaasumɔ Maghrib kɛkɛ wɔkpe ekoŋŋ wɔtsa tafsir lɛ nɔ, inshallah. Wɔ enɛ kɛ nyɛbaasumɔ, next week wɔbaatsa nɔ, wɔbaakane hukmu man'i zakati wa uqubati mani'iha. Mɔ ni eyɛ ni ehaaa zaka, mɛni Islam kɛɛ afee lɛ, mɛni ji kojomɔ ni yɔɔ nɔ. Kɛ agbɛnɛ namɔ ni ji mɔ ni esa ni eha zaka, no ji shurutu wujubi zaka. Bɔ ni mina akɛ etɔ wɔ fɛɛ, kɛ inshallah, wɔbaakane ekome tɛŋŋ ni wɔbaa biɛ nɛɛ. Shi wɔbaawa yɛ biɛ nɛɛ, osumɔɔ, osumɔɔ, ja wɔwa yɛ biɛ. Wɛ mi ntsɛ mɔ ni yɔɔ ni ntsɛ nyɛko nii. Tii pɛ nu kɛ lɛ biɛ, bianɛ 5 atswa, 10 minutes to 5. Wɔ inshallah, wɔbaawa biɛ, kɛ nyɛbaasumɔ gbɛkɛ wɔbaatsa wɔ tafsir lɛ nɔ, inshallah. Wɔshɛ wa hadaynahu najdayn, falaqtahamal aqaba, wa ma adraka mal aqaba, inshallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.